Gadewch ni wyddio. Diolch I ti o Dduw unwaith eto am y fraint yma cael dod ger dy fron. I ni'n cyflwyno'n hamser I ti'n gofyn ti agosau at ni, i'n harwain ni, i'n nerthu ni, ac y bydd ein haddoliant yn dwy'n clod I thenw di. Ter tywalt ysbryd arnom, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Fydd i'n hoedfa nesaf, pnawn Sul ym hanner awr 3. Fel y gwyddoch chi, ni'n parhau fethu cymryd casgliad ar y Sul, os hoffech chi gyfrannu tuag at gwaith, mae croeso I chi gysylltu fi neu un o'r stiwardiad. Gadewch ni droi at air Duw, at lyfr y Salmau, a'r 6ed Salm, Salm 6. 6ed Salm. Arglwydd, na chyrydda fi yn dy ludiogrwydd, ac na chosba fi yn dy lyd. Trigarhaw wrthyf arglwydd, canis llesg ydw I fi, iacha fi o arglwydd, canis fe esgyrn ag ystuddiwyd. Am henaid a ddychrynwyd yn ddirfawr, tithau arglwydd pa hyd. Dychwel arglwydd, gwared fy enaid, achub fi mwyn dy drigaredd, canis yn angau nid oes goffa amdanat, yn y bedd pwy athfoliana. Diffygiais gan fy ochain bob nos yr ydw I fy'n gwneithir fy ngwely yn foddfa, yr ydw fi yn glychu fy ngorweddfa am dagrau, treuliodd fy llygaid gan ddicter, hyneiddiodd oherwydd fy holl elynion, ciliwch oddi wrthyf, holl weithredwyr anwiredd, canis yr arglwydd a glywodd lef fy wylofain, clybu yr arglwydd fy neusofiaid, yr arglwydd a dderbyn fy ngweddi, gwara dwydder a thralloder yn ddirfawr fy holl elynion, dychweler a chywilyddiau'r hwynt yn ddisymwth. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto o Dduw am fraint o cael dod at ti ac yn dod trwy heiddiannau dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist a trwy y cyfan a wnaeth trwy'r ffaith I ti anfon i'r byd yma I ddod I agor ffordd fel y gallem ni fod yn blant I ti ac yn diolch am I fydd dod yn dod ni fydd o Dduw fel oen i'r lladdfa ac yn dod I fath fyd a hon I fyd a fyddai yn I wrthod, I fyd sy'n dal yn I wrthod. Ac o Dduw, I ni'n gweld natur ddynol, I ni'n gwybod y gwnaethon ni gwrthod yr arglwydd Iesu Grist. Fe wnaethon ni ddewis y ffordd yr oeddem arni, doeddwn ni ddim am symud oddi ar y llwybr llydan. Ac o'n I bai am dy ras di, yn ein tywys ni, ac yn ein harwain ni at droed y groes, yna heb obaith fyddem ni hefyd. Ac I ni yn gweddio Dduw bydd y ras di, trwy nerth yr ysbryd glân ar waith, y bydde di yn gweithio ar y neidiau hyd yn oed yn ystod yr oedfa hon. Y bydde di yn peri fydd y ras yn anorchfygol. Fydd rhai sydd wedi ymwrthod blwyddyn ar ôl blwyddyn, cyfle ar ôl cyfle, rhybydd ar ôl rhybydd. Y bydde di yn eu cyffwrdd nhw, yn eu argyhoeddi nhw ac yn arwain eu heneidiau at droed y groes. I ni'n gweddio y bydd na sawl man ffyddlon ymhlith dy bobl lle mae'r gair yn cael ei ffrigethu yn ffyddlon. Y bydd na sawl un heddi yn cael gweld enaid yn dod I fewn i'r oedfa. Enaid yr wyt ti wedi gweithio arnynt, yr wyt ti trwy dy ras wedi agor ei llygaid ydyn dweld ei hangen am waredwr. Ac o Dduw y fath gelondid y bydd wrth weld rhain yn dod ac yna un arall ac arall. Ac yn gweddio Dduw am gyfnod y canweldegau yna cannoedd os nad miloedd o bobl yn dod I geisio dy wyneb di. Rho ffydd I ni I weddio ac I gredu fod hyn yn bosib yn y dyddiau tywyll yma. Yn y dyddiau yma o droi cefn ar dy air di, ar dy gyfarwyddiadau di, ar yr efengil y mae dy air di yn ei chyhoeddi. O Dduw y cyfan yma na fath troi cefn wedi digwydd ac yn parhau I ddigwydd ac yn gofyn o Dduw I ti beri na fydd hyn yn para mwyach ac y bydde di yn gweithio mawl a clod I ddenw di. Ter bendithia ni nawr, ter i'n plith ni tywalt ysbryd arnom, gad I ni brofi dy bresenoldeb yma, wrth I ni ganu dy glodydd, wrth I ni ystyried y air. Y bydd na dywelwch nad I ni wedi brofi o'r blaen. Y bydd na heddwch na wyr y byd amdani. O Dduw, tyrd felly, diogela ni a bendithia ni, ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch I ni ganu rhif 240 o gariad anfeidrol ei faint fod llwch mor anheilwng yn cael y fath fraint. 240 yw'n I sefyll i'w chanu.
Wy'n testyn o'r salmau, y chweched salm ar ail adnod. Salm 6 ar ail adnod. Trigar hawrth ef arglwydd canes llesgyd o'i fi iachafi o arglwydd canes fesgyrn a gystuddiwyd. Nawr fyddwn ni'n edrych ar ambell i adnod arall yn y salm hefyd, ond ddim yr holl salm, gymaint yma yn y salm, bod yn fyr, mae yna gymaint, ond pigo ambell i adnod. Ceir rhai geiriau a ddywedir mewn bywyd sydd yn holl bwysig. A mae hyn yn wir mewn addysg, wrth farcio, efallai prawf neu aroliadau, bydd athrawon yn chwilio am eiriau arbennig sydd yn dangos dealltwriaeth yn y pwnc. Nawr, mi fyddwch chi'n darllen yr holl ddarn o waith yn siŵr, ac yn rhoi pob chwarae teg, ond mae yna ryw eiriau allweddol sydd yn bwysig. Y plant wedi cael ei dysgu'r geiriau yma sydd yn bwysig ar gyfer dealltwriaeth, ac mi fydd yr athrawon yn chwilio, wrth ddarllen trwy'r gwaith, mi fydden nhw'n chwilio am y geiriau yna, i weld a yw'r disgybl wedi deall. Ac hefyd mae'n wir yn maes iechyd, falle pan fod yna argyfwng, a bod angen ffonio 999. Os ych chi mewn angen efallai o ambulans i ddod i'ch helpu, bydd y sawl sydd yn derbyn yr alwad 999 yn gwrando nastyd am eiriau arbennig. Maen nhw'n holi chi. So chi wedi cael y profiad o ffonio 999, mi fyddwch chi yn gwybod ei bod nhw'n holi chi, a'ch bod chi yn ateb, wrth gwrs, ych chi'n ateb mor onest ag y gallwch chi. Maen nhw'n sylwi hefyd ar y tôn sydd yn y llais. Yn sicr o hynny hefyd. Ac o gynlyniad, bydd eich sefyllfa chi yn cael ei osod mewn ciw. Bydd na ryw drefn yn ôl difrifoldeb y sefyllfa. Ac mae modd falle newid y flaenoriaeth, wrth gwrs, dwi wedi bod mewn sefyllfa hyn sawl gwaith, lle maen nhw yn dda iawn, mae rhai fi ddweud, os oes na faes, dyna chi faes, y pobl sy'n gweithio gyda'r ambulans. Gwych yw'r gair bob tro, dros y blynyddoedd, anhygol. A'r rhai sydd yn siarad â chi ar y ffôn, anhygol. Maen nhw wedi cael ei hyfforddi yn anhygol. Ac maen nhw'n ffonio nôl, maen nhw'n dweud mae yna broblem. Oherwydd diffyg arian yn y wlad, hwn cyn y pandemig, oherwydd diffyg arian yn y wlad, does dim digon o paramedics i gael ac ambulans, maen nhw'n mewn ciw, maen nhw'n aros, ond maen nhw'n dweud, gadewch i ni wybod os na gweithygu yn y sefyllfa. Ac maen nhw'n dweud wrthoch chi, maen nhw bron iawn yn rhoi y geiriau allweddol i chi. Os oes problem yn adlu, os na weidi. Dyna'r geiriau maen nhw'n chwilio amdano, achos dyna'r pethau sydd yn peryglu bywyd. Maen nhw'n chwilio am y peth. Mae yna rhyw broblem, does dim symud. Do'n ddim yn ymateb. Wel, mae'r ambulans yn mynd i ddod yn sydd. Does dim curiad calon, mae'r ambulans yn mynd i ddod yn sydd. Mae yna weidi mawr, mae'r ambulans yn mynd i ddod yn sydd. Ond os ych chi'n dweud, dwi wedi brifo fy mis bach i, a dwi ddim yn gallu gyrru'r car i checio os dwi wedi torri fe, wel, dwi ddim yn credu gewch chi ambulans, yn sicr ddim am cwbl o ddyddiau, achos mae yna bobl mewn fwy o beryg. Geiriau allweddol. Allwch chi fe ymlaen, gallwch chi. Yn siŵr o fod ym mhob maes, mae geiriau allweddol, maen nhw'n allweddol. Ond hefyd i raddau gellir dweud hyn yn ysbrydol, geiriau sydd yn disgrifiad o gyflwr enaid sydd yn dod i'r wyneb drwy gydol Gaerdyw. Edrychwch ar Gaerdyw, mae yna eiriau sydd yna reit trwy'r Beibl, o Genesis i Ddatguddiad. Geiriau sydd yn sefyll allan, geiriau efengil, geiriau sydd yn arwain at ragwyddoldeb. Maen nhw'n bwysig. Geiriau y mae'r ceisiwr a'r saint yn ei defnyddio i ddisgrifio'r hyn y profant. Os wrandewch chi ar rhywun yn rhoi di dystiolaeth. Yn aml, dwi'n cofio clywed, a nawr i'n gwybod, fe all hwn gall ein barn i fod yn anghywir achos y diffyg yn y dewis o'r eirfa. Ond ni'n cofio clywed blynyddoedd yn ôl, ryw berson yn rhoi tystiolaeth. Ac mi roeddwn ni'n bryderus, doeddwn ni ddim yn gwybod, doeddwn ni ddim yn nabod y bobl. Ond oedd lot o falchder. Mi roeddwn ni'n teimlo'n flin dros y person bod nhw wedi dod i gredu achos o'n nhw'n cael bywyd gret cyn dod i gredu, yn ôl nhw. Roedden nhw'n llwyddiannus ac oedd e'n disgrifio'r car oedd ganddo, a'r car mawr crand cyflym, a'r sglein ar y car. Oedd e mor boblogaidd, oedd y merched i gyd yn licio fe.
Oedd e'n dda ym mhob maes. Oedd e'n treulio oriau, dim oriau, ond munudau maith, teimlo fel oriau, yn disgrifio ei fywyd e. Ac yna'n dweud dath ei gredu nes i Grist, ac yna dyma ble mae e nawr. Ac nes i feddwl, nes i ddim clywed fawr. Nawr, fi'n gwybod, fe all hwnna fod. Gallai fod yn rhywun oedd wedi dod i gredu. Dwi ddim yn abod y person, dwi ddim yn gwybod. Ond mi roeddwn ni'n bryderus, roeddwn ni'n aros. Ble mae'r geiriau allweddol yma? Ble mae'r disgrifiad yma? Ond gai bwysleisio hefyd, does dim rhaid yn y byd ysbrydol cael geiriau, nag oes. Na pam o'n i'n dweud gan amla. Achos mae'r ebychiad yn darllen cyfrolau, yn dweud cyfrolau. Mae'r ebychiad yn yr enaid yn dweud mwy i chi nag unrhyw air allweddol, achos mae'r baich ar yr enaid yn llawn o berlau o eiriau allweddol. Ond fe fyddwch chi'n gweld hyn, fe fydd y faich ar yr enaid, petai modd i'r unigolyn, falle nad o'r gallu a'r cefndir i roi nhw mewn eiriau, ond petai modd trosglwyddio y baich a'r ebychiad mewn eiriau, fydden nhw'n llawn diwinyddiaeth, profiad. Wel, dyma beth sydd yn y salm fer hon. Geiriau holl bwysig. Geiriau sydd yn llawn efengil. Geiriau sydd yn disgrifio'r gwir saint. Wel, yn gyntaf hoffwn ni edrych ar gwendid enaid ac yn ail gobaith gadarn ac yn drydydd gwrandawiad trugarog. Yn gyntaf, gwendid enaid, i ni'n gweld o'r cychwyn nad yw'r salmydd, sylwch hwn, nad yw'r salmydd yn dadlau yn erbyn barn cyfiawnder Duw. Y gwybu mae heiddiannol yw holl farnedigaethau Duw. Dyna i chi ddechrau pwysig. Dyna chi eiriau allweddol o'r cychwyn un. Yr oedd e yn gwybod beth oedd e'n heiddi. Dyw e ddim yn dadlau. Dyw e ddim yn mynd gytre ar ôl y cwrdd bore neu pnawn neu nos ac yn cwyno i bawb a phopeth am neges y bregeth. Ond ydy hwnna'n allweddol? Yr oedd e'n gwybod fod yr hyn oedd yn wir amdano fe, a'r hyn oedd yn wir am Dduw, roedd e ddim yn mynd i ddadlau, doedd e ddim yn mynd i gwyno, doedd e ddim yn mynd i wneud dim byd o'r fath, roedd e'n dweud gwai fi fel Eseia, mi fydde'r union, mi fydde'n gallu pigo unrhyw un o'r proffwydi, unrhyw un o'r Testament Newydd, a bydden nhw'n dod ar holl eiriau at ei gilydd, a bydden nhw'n gallu dewis, wel, dewysau'r gair yma, maen nhw'n golygu'r un peth, gwai fi. Dyna beth mae'n dweud, achos adnod gyntaf, arglwydd na chyrrydda fi yn dy ludiogrwydd ac na chosba fi yn dy lyd. Fy mod i'n heiddi fe, mae e'n gwybod dwi ddim yn mynd i ddadlau yn erbyn dy farnedigaethau di. Mae e mor wahanol i bobl o'r oes yma'n dyw e. Mae yna rhyw amddiffyniad greddfol ynom i gyfiawnhau ein hunan. Ond nid yw hwnna yn ddisgrifiad teg o'r holl fyd. Ers y greadigau, ers y cwmp. Oedd adda'n neud e hefyd, oedd e'n cyfiawnhau un, am pam nath e bechu? Yn beio rwy'n arall. Ac mae hwnna dal i fod yn wir hyd heddi. I ni'n cyfiawnhau ein pechodau. Mae yna amddiffyniad greddfol yno. Ni feddwl yn well amdanom ni na neb arall, ond ydy hwnna'n wir. Mae wastad rhyw gyfiawnhad dros ein hymatebion ni. Ond mae'r salmydd wedi profi gwaith yr ysbryd lan. I ni'n gallu gweld yr elfennau allweddol yma mewn profiad. I ni'n gweld fan hyn ôl gwaith yr ysbryd lan ar y salmydd yn goleuo ei enaid. Y ffordd ni'n gwybod hynny, amhosibl byddai i Dafydd, i'r salmydd, i beidio dadle, achos mi fydda fe wedi dadle o'n i bai am hyn. Mi fydda ond dwi ddim o'r drwg o hynny, a dwi ddim o'r wael o hyn, a dyma pam nes i fe, dyma ddy'r amgylchiadau, ond na, dwi ddim yn cwyno. A'r unig ffordd mae hwnna'n bosib bod ysbryd glân ar waith. Yn goleuo ei enaid, y llygaid ei enaid i weld, wedi agor i weld yr hyn oedd yn wir amdano. Doedd dim dadl fan hyn, doedd dim cwryla yn erbyn yr hyn oedd yn amlwg iddo bellach, mae pechadur yw fy enw. Doedd e ddim yn dadle am hynny. Yr argyhoeddiad yma o'i bechod wedi ei lethu. Ond dyw e? Drychwch ar yr ail adnod.
Gofynnwch eich hunan, ydyn ni'n gwybod rhywbeth am yr elfen yma. Wrth gwrs, mae yna raddau i'r argyhoeddiad ac yn y blaen, ond mae'r terminoleg yn mynd i fod yna i raddau. Wrth gwrs, mae yna rhai yn profi fe mewn ffurf mwy eithafol nag eraill, ond maen nhw dal yna i raddau. Adnod 2, trigar hawrthyf, arglwydd, canis llesg ydwyf fi iachafu o arglwydd, canis fe esgyrn a gystuddiwyd. Wel, dyna chi eiriau. Dwi'n siŵr mi fydda'r Cristion o flynyddoedd yn tystio i hwn, ond mi fydda'r Cristion yn tystio dyma yw profiad ceisio iachawdwriaeth yn y lle cyntaf. A trigar hawrthyf arglwydd, canis llesg ydwyf fi iachafu o arglwydd, canis fe esgyrn a gystuddiwyd. Yn aml y mae argyhoeddiad o bechod yn gadael i rywun deimlo'n llesg, yn wan yn gorfforol, yn ogystal ac yn ysbrydol. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Mae yn effeithio'r holl berson. Pan i ni'n dod i weld ein pechod, mae yn effeithio pob rhan ohono. I ni ddim yn gallu canolbwyntio. Mae ar ein meddwl ni trwy'r amser, mae yna rhywbeth yn pwyso'n drwm. Gymaint felly i ni'n teimlo bod yna rhywbeth yn bod yn gorfforol. Pan yn dod i weld ni allwch wneud dim am eich sefyllfa, dyna chi wendid, mae'n ofnadw yn diw. Pan i chi'n gwybod, does dim byd allwch chi wneud, mae'n rhyw deimlad o wendid o'r mwyaf. Yr anobaith yna. Ond ydyw mi'n siŵr, mae yna lawer o bobl wedi gwynebu sefyllfa tebyg yn gorfforol mewn bywyd bob dydd. Pan i chi wedi dod at ryw argyfwng a chi'n gwybod, fedrai wneud dim. Allai ddim helpu. A mae'n ofnadw yn diwedd. I chi'n teimlo, os yna rhywun i chi'n i caru lot fawr, eich rhieni, eich plant, neu beth bynnag chi'n edrych, fedrai wneud dim. Dwi ddim yn gallu helpu, mae'n ofnadw, mae'n afiach, mae'n erchus. Pan i chi'n teimlo'n gwbl ddiymadfer, fedrai mo'ch helpu chi, beth bynnag yw'r sefyllfa ariannol, sefyllfa swydd, sefyllfa iechyd, beth bynnag yw. Pan mae rhywun yn mynd yn sal a chi'n gwybod, fedrai ddim eich helpu chi, mae'n ofnadw. Ond yn ysbrydol, pan i chi'n gwybod yr enaid wedi dod i weld bod chi ddim yn gallu gwneud dim i helpu'r sefyllfa chi ynddi, mae'n ofnadw, mae'n eich chi deimlo yn llesg. A greddf balch y natur ddynol yw i wneud rhywbeth drosto mewn hunan ac meddwl y gallwn ni ddelio gyda'r sefyllfa yn ein erbyn hunan. Ond nid yna yw'r greddf naturiol. I chi'n meddwl, i chi'n sylweddoli, falle o'r diwedd bod yna Dduw, mae sawl un sy'n mas fyna heddi, sydd ddim yn mynd i gapel, sydd falle, petan nhw'n onest, yn cydnabod, dwi'n credu falle bod na Dduw. Ond fedrai ddim i blesio fe. Fedrai ddim fod yn ddigon crefyddol, fedrai ddim fod yn ddigon da, a mae'r deimlad yma, a mae'r anobaith yma, ac maen nhw'n gweld y gwacter yn y byd, maen nhw'n gweld yr arweinwyr gwledydd, ac yn darllen am eu bywydau nhw, ac yn darllen am eu penderfyniadau nhw, ac yn meddwl, beth sydd yn mynd ymlaen yma? Ar yr adeg fwyaf tyngedfennol i'r hanes y byd, i ni'n gweld rhain yn chwarae gwmpas, ac yn gwneud y pethau mwyaf gwirion oll, ac falle bod yr byd yn meddwl beth sydd yn digwydd, pa obaith sydd, ac falle o'r diwedd yn meddwl am dragwyddoldeb ac yn sylweddoli, fedrai wneud dim byd. Pwy all helpu? Falle meddwl am grefydd. Ond nid dyna yw crefydd. Beth yw crefydd? Beth yw crefyddau'r byd? Ond nid dyma beth yw crefydd. Ymgais dyn i gyrraedd Duw. Tybiwn ni. Fi'n siŵr bod yna sawl diffiniad. Dwi ddim wedi edrych yn y geiriadur am diffiniad nawr. A fi'n siŵr bod yna lawer o ddarlithwyr diwynyddol mewn ambell i goleg yn gallu dod beth yw diffiniad o crefydd. Ond tybiwn ni, bydda hwn yn un diffiniad ddigon teg o beth yw crefydd. Ymgais, ymdrech dyn i gyrraedd neu i blesio Duw. Pwy bynnag yw Duw. Yn ei barn nhw. Ac efallai bod nhw wedi creu rhyw ddiw lan ac yn meddwl, wel mae hwn mor agos at rhyw fath o ddiw byddwn ni'n dychmygu Duw i fod, ac felly dwi'n mynd i trial plesio'r Duw yna, ac felly neis y lawr, sut fedrai blesio'r Duw yna, beth am eis y lawr a meddwl,
beth i ni'n credu sydd ddoetha i blesio'r Duw yna ac yn dod lan gyda cyfres o reolau sydd yn gwneud lot o synwyr, bod yn neis i'n gilydd, bod yn garedig i'n gilydd, peidio lladd, peidio ymladd, peidio dweud celwydd, a dod â lot o bethau bach neis i fyny, efallai eisiau dod â cwpl bach mwy o bethau, beth am i ni ddangos i Dduw ein bod ni wir o ddifrif am y peth, beth am i ni roed o'n harian iddo fe, beth am i ni fynd ar bererindod iddo fe, beth am i ni gosbi'n hunan trwy peidio bita rhywbeth am salmis cyn rhyw achlysur, a dod lan gyda pentor o bethau, maen nhw'n credu, os na i hyn fyddai'n teimlo'n well. Fy ymgais i blesio Duw. Wel, mae'r Duw yma'n wir, mae Duw yn achos y crefyddwyr gan amla yn Dduw, a maen nhw wedi dyfeisio yn Dduw fydd yn gostwng y safon digonol yn ddigon, tan iddyn nhw gredu y gallen nhw gyrraedd y safon arbennig. Ond nid yw'n anwyr. Mi fydd y safon wastad yn gyrhaeddiadwy. Fe fedra i gyrraedd e. Os byswn ni'n creu crefydd fy hunan, yn sicr, petai fi yn mynd ati i creu fy nghefydd fy hunan, mi fyddwn ni'n neud yn siŵr fy mod i'n gallu cyrraedd y safon. Byddai braidd yn hirto ni fydda fe. Petawn ni'n creu crefydd na fedra i gyrraedd y safon. Os mae fi sydd wedi creu, os mae dyn sydd wedi creu, ymgais dyn i gyrraedd Duw, beth am treulio oriau yn trafod a pwyllgorau ac yn y blaen. Ond ni'n gweld hyn mor aml yng Nghymru dros y ganrif ddiwetha. Mae wastad wedi bod, ond gweld fwy pan roedd ers y dirywiad yn cyhoeddi'r Efengyl. Yr oedd yr Efengyl yn cael ei chyhoeddi yn 1859 ac yn 1904 ac yn yr 20au, 30au siwr o fod ac 40au, 50au, dal i fod ac cyfnod o fendith yn y 50au yma yng Nghymru. Ond yna dirywiad yn dod. Yma yna ddirywiad wedi dod yn y grefydd yn y ffydd Gristnogol ers degawdau bellach ac efallai allan ni ddweud yn swyddogol felly. Crefydd Cristnogol yng Nghymru yn hyrwyddo gweithredoedd da fel modd o ennill lle yn y nefoedd. Dwi ddim yn gwybod os yw hwnna'n anheg, dwi ddim yn credu fod byddwn ni'n tybio o'r hyn dwi wedi dystio dros y blynyddoedd, mae dyna beth fydde diffiniad Cristnogaeth yng Nghymru, yw hyrwyddo gweithredoedd da fel modd i blesio Duw. Helpu'r trydydd byd yn dda, dim byd yn anghywir am hynny. Helpu'n cymydog ni yn dda, does dim byd yn bod â hynny. Allwch chi restru'r peth, a falle mynd i capel, dwi ddim yn credu bydde hwnna'n swyddogol felly, achos sneb yn mynd i gapel nag oes, felly beth am mynd i beidio roi hwnna mewn, nes dim gobeith o neb, achos mae pobl yn dweud, wel, sa'n ni eisiau roi cyfyngiadau'r bobl, a mi fydde beth yw crefydd Cristnogol yng Nghymru bellach, ond yn sicr mi fydde'r pwyslais anferthol ar bod yn dda. Ond na, nid dyna yw'r ffydd Gristnogol sydd yn y Beibl. Dwi e ddim wedi bod erioed. Dwi e dal ddim. Does dim byd yng ngair Duw yn dweud wrthoch chi i fod yn dda i ennill lle yn y nefoedd. Dwi e ddim wedi bod, dwi e ddim heddi, a fydd e ddim fori. Ac o feddwl am yr holl ddiwinyddion sydd wedi bod yn y wlad yma dros y ganrif diwetha ac yn eistedd lawr ac yn darllen y Beibl a dyn nhw dal ddim yn gallu weld pam? Allai ddweud chi pam? Maen nhw'n ddall. Maen nhw'n ddall yn ysbrydol, a dyna le byddwn ni, petai ni gyda rhyw gogwydd crefyddol ac eisiau bod yn bregethwr, gan oedd yn had yn bregethwr, ond erioed wedi deall yr Efengyl, dyna be fyddwn ni'n ei bregethu. Ond i bai am ras Duw, mi fyddwn ni'n mynd i'r pulpit, achos falle'n dweud, dwi'n licio siarad o flaen pobl, ac yna siarad yn nhw, ac eisiau nhw fod yn bobl dda, mi fyddwn ni'n mynd i'r pulpit, byddwch yn dda, triwch eich gorau, byddwch yn neis, rhowch aren i'r tlawd, newch hyn a llall, beth am i ni weithio yn y cymdeithas, beth am i ni trio neud siŵr bod digon i bawb, ac mae'r holl beth yna'n wych o beth, ond nid yw yn ennill lle i chi yn y nefoedd. Dyw e ddim yn y Beibl. Ond y broblem fan hyn yw, mae'r enaid yn ddall, ond doedd y salmi ddim. Doedd y salmi ddim yn ddall. Roedd e wedi ddeall e.
Sylweddolodd y salmydd, ni all gyrraedd safon y nefoedd, nid oes nerth ganddo, dyw e ddim yn gallu. Does dim gallu ganddo i wneud dim byd i ennill lle yn y nefod, oedd y salmydd wedi weld e. Mae e'n dweud, rwy'n llesg, dwi'n wan, dwi'n mor wan, fedrai ddim achub fy hunan, fedrai ddim ddod yn agos. Yn wir, mae'n fwy nag wan, mae'n ysbrydol farw. Does dim cyffroi posib i wneud unrhyw lles ysbrydol i fy enaid fy hun. Dyna be mae'r salmydd wedi deall. Mae wedi deall i, mae'n gwybod fedrai ddim helpu fy hunan. Dwi'n anobeithiol. Mae'r boen yn anferth ond dyw yr faich drom yma'n parhau trwy'r salm. Allwch chi ddewis adnodau eraill, ond gwrandewch ar yr adnodau yma o'r salm. Adnod 3. Ond nid yw yn ddisgrifiad o un sydd wedi gweld i bechod amhenaid a ddychrynwyd yn ddirfawr, tithau arglwydd, pa hyd. Edrychwn ni ar adnod tebyg mewn salm arall, ychydig wythnosau nôl. Pa hyd arglwydd, mae'r faich yn drom, dwi ddim yn gwybod pa le i droi, dwi ddim yn gallu helpu fi'n yn adnod 6. Diffygiais gan fy ochain, bob nos yr ydw fy'n gwneithir fy ngwely yn ddoddfa, yr ydw i fi yn gwlychu fy ngorweddfa am dagrau. Adnod 7, treuliodd fy llygaid gan ddicter, heneiddiodd oherwydd fy holl elynion. Yr holl gyhuddiadau yma. O'i gydwybod allwch chi ddweud y gyfraith. Mae'n boenus yn diwedd. Mae wedi weld chi gallu dweud. Does dim marc cwestiwn fan hyn nag oes am brofiad y salmydd. Mae e wedi gweld i bechod. Mae wedi gweld ei heiddiant. Dyw e ddim yn dadlau gyda Duw. Dyw e ddim yn dadlau gyda'r proffwydi. Dyw e ddim yn dadlau gyda neb am y safon disgwyliedig. Mae'n cydnabod dwi'n wan. Ac mae'r boen mor llethol. Mae'n afiach. Wel, gadewch i ni symud ymlaen y gobaith cadarn yma. Nid yw'r salmydd wrth gwrs yn mynd i ddechrau dadlau i achos ar sail pwy ydyw dwi'n mynd i wneud na. Mae yna ddadl ganddo fe fan hyn o'i blaid, ond sylwch, dwi ddim yn dadlau pwy yw e, neu beth mae wedi wneud, ni wedi gweld hynny'n barod. Ac mae'r salmydd yn gwybod, os yw e'n galw am gyfiawnder, yna mae e'n sicr yn mynd i cael ei gondemnio. Mae'n rhyfedd yn diwedd. Os i ni'n dweud, wel, dwi eisiau cyfiawnder fan hyn. Wel, os chi'n galw am gyfiawnder, yr hyn sydd yn gyfiawn yw condemniad i'r pechadur. Achos ni all ddod yn agos at safon Duw, perffeithrwydd. Ni all ddod yn agos at fod yn eithaf da. Byddai'r salmydd yn cydnabod hynny. Fedrai ddim fod yn eitha da. Sawl un ohono ni sydd wedi dweud amdano ni'n hunan, dwi'n eitha da, dwi ddim yn ddrwg, dwi'n berffeth, dwi ddim yn ofnadw, dwi ddim fel rheina, sydd lawr y lôn. Chi'n gwybod beth maen nhw'n wneud? Maen nhw'n delio gyda pob math o bethau. Maen nhw'n wneud pethau na ddylsen nhw'n wneud. Ond dwi'n eitha da, a dwi'n cystal a phawb arall, dwi'n un peth a phawb arall. A mae yna bobl eraill yr un peth o fi. Ac felly, fe na tria fy ngorau i bara fel ond mae'n gwybod, dyw hwnna ddim yn mynd i fod yn ddigon da. Dyw bod yn eitha da ddim yn mynd i fod yn ddigon da, nag yw. Achos y safon yw perffeithrwydd. Ond beth sydd yn anhygol yn y salm yma yw bod y salmydd yn gwybod bod gobaith. Mae'n gwybod yn ei anobaith bod un llygedyn bach o leini. Ond nid yw yna'n hyfryd. Ond nid yna'n wir am lawer o amgylchiadau. Os ych chi mewn penbleth am rhywbeth, ac yna mae rhywun yn dweud, o mae yna un posibilrwydd. Os ewch chi fynd a siarad o hwn neu hon, falle gallan nhw eich helpu. I chi mynd. Ond mae'n mynd i costio 500,000 o bunnau, 2,000. Fe ai? Neu mae rhyw feddyginiaeth newydd wedi dod mas, o fe driau fe. Os na llygedyn o obaith, o leini, fe driwch i fe. Ond nid yw'n wir, ac yma fan hyn, hyd yn oed yn fwy felly, mae'r salmydd yn gwybod ei fod e heb obaith, tra yn ymdrechu yn fe hunan. Ond mae e hefyd yn gwybod bod yna obaith, gwybu mae un trigarog i'w Duw. Dyna'r gobaith. Dyna unig gobaith e.
Mae e wedi clywed, mae e'n gwybod o bod Duw Israel, bod hwn yn ddiw holl alluog, holl bwerus yn ddiw cyfiawn. Ydy, mae hwnna gyd yn wir, ond hefyd mae e'n gwybod mae Duw yn Trugarog. Mae e'n gwybod hynny. Mae'n gwybod am y trigaredd sydd i'w gael yng Nghrist. Ond nid dyna be fydd yn gwybod trwy ffydd, mae fydd yn gwybod gymaint ac oedd e'n gallu gwybod yn yr Hen Testament, yn gwybod bod yna un yn mynd i ddod, bod y Duw yn mynd i anfon ei fab, y Meseia, mae un yn mynd i ddelio gyda'i bechod. Dyna oedd ei obaith, Yr oedd Dafydd yn ddarlun o'r arglwydd Iesu Grist oedd i ddod. Mae yna gymaint o wersi. Ac mae'n gwybod, mae yna obaith fod Iesu Grist yn mynd i ddod. Trigar ha wrth ef adnod 2, arglwydd, canis tes gyda fi, iachafi o arglwydd, canis fesgyn ac ystydiwyd. Ond nid yw'n dangos chi mod e'n gwybod bod gobaith. Petai e ddim yn credu bod gobaith, bydde ddim wedi gwastraffu ei anadl, achos mae e mor wan. Ond mae ei weddi'n troi at Dduw, trigar ha, iacha. Mae'n gwybod pa le i droi, pa ddadl fyddai yn ei helpu orau. Doedd dim pwrpas dod ar rhestr hir o weithredoedd da, a wnaeth, oedd e'n gwybod di bwrpas yw hwnna. Dychmygwch y salmydd yn dweud, fi yw Dafydd y salmydd. Mi roeddwn i'n blentyn bach da ar y mynydd gyda'r defaid. Roeddwn i'n ifydd i dad am rodyr i. A pan yn frenin, dwi wedi bod yn frenin, mae pawb wedi mwynhau ac yn y llall ac yn hoffi ac yn y llall ac yn dweud, dwi wedi gwneud hyn a llall i helpu cymdeithas. Roeddes i lot o bethau bobl tlawd fel brenin. Fe helpes i nhw mewn sawl argyfwng. Ac os na unrhyw un yn mynd i ennill lle yn y nefoedd, yna dyna fy ngobaith. Dychmygwch y salmydd yn dweud y fath beth. Byth! Oedd y salmydd wedi gweld ei bechod. Ac mae llesg a gwan y doedd, heb obaith. Ac mae'n galw am drigaredd. Mae'n galw am iachad. Mae'n gwybod fod arfiechyd pechod yw'r arfiechyd gweitha posib. Does dim gwella o bechod ar wahân i un feddyginiaeth. Ni wedi gweld ar y funud yn dod gyda'r pandemig, ni'n gweld bod yna sawl moddion yn dod i fyny, a maen nhw'n clywed am rhywbeth newydd fyny yn draw, a mae yna sawl afiechyd, mae yna wyddonwyr yn ffeindio pethau, ond chi'n gwybod be gyda pechod, does dim iachad ar wahân i un feddyginiaeth. A'r feddyginiaeth honno yw Crist Iesu. Ac mae'r salmydd wedi deall, ac felly mae'n mynd syth at y ffynhonnell, mae'n mynd syth at yr arglwydd. Mae'n dweud, arglwydd, trigar ha, iachafi. Mae'n pledio ar sail trigaredd Duw yng Nghrist. Dychwel adnod 4. Dychwel arglwydd, gwared fenaid, achub fi, mwyn dy trigaredd. Gan dy fod ti yn Dduw Trugarog, mwyn dy enw di, mwyn dy trigaredd di. Wyt ti wedi dweud dy fod i'n Dduw Trugarog. Ac mwyn hynny, mae'n dweud, dwi'n mynd i ddadle a dadle. Does dim byd arall gen i ddadle. Yr unig dadl sydd gen i yw dy trigaredd di. Mae Dafydd yn gwybod ni all gadw cyfraith Duw, yr oedd hyn y tu hwnt iddo. Ni all ddod yn agos at gadw un o gyfreithiau Duw, heb sôn am gadw'r cyfan yn berffaith. A gwybu ei fod o dan condemniad a hynny'n heiddiannol, ond gwybu gall bledio i achos trwy bwyso ar drigaredd Duw. Dyma oedd ei unig ddadl, ond am ddadl gadarn gref. Yr oedd ei argyfwng yn rhy fawr, ei bechod yn rhy ddi, yr oedd wedi dod mor fyr o safon Duw, yr oedd yn gwbl anobeithiol, ond yr oedd dal gobaith. Darparod Duw ffordd yn ei drigaredd yn do, i fodloni ei gyfiawnder. Yr oedd rhaid i Dduw fodloni ei gyfiawnder. Amhosibl fydde i'w bersonau i beidio delio gyda'i gyfiawnder. Ond fe nath fe anfonodd Iesu Grist i gyflawni yr hyn ni all yr un ohonom ei wneud. Cyflawnodd Iesu Grist y gyfraith yn ein lle ni. Dyna beth nath Iesu Grist ar y ddaear yma. Pan ddath fel babam, fe dyfodd fyny ac enedigedd trwy gydol ei ddyddiau fel plentyn, ei arddegau ac yna fel dyn, a'i weinidogedd fe gyflawnodd gyfraith yn llwyr, ac fe fodlonodd gofynion y tad, ein mwyn ni, fe nath fel ein cynrychiolydd ni. Fe ddarparodd trwy wneud hyn, clogin i orchuddio ein noethni, clogin o'i berffeithrwydd. Fe ddarparodd waed hefyd, achos dim dyna ddiwedd y broblem.
Mae'r rhaid cosbi pechod a cosbi'r pechadur. Ond fe ddarparodd Iesu Grist ei waed i'n golchi'n wynach na'r eira, y gwaed a lifodd ar y groes, y gosb a gymerodd yn ein lle pan tywallodd y tad ei ddigofaint ar ei fab yn lle arnom ni. Fe ddarparodd faddeuant pechodau i'r sawl a ddaw yn edifeirol at y groes yn teimlo i gwendid a'i brynt ni. Am obaith sicr sydd fan hyn, am obaith gadarn sydd yn Grist. Nid hanes sydd fan hyn o ryw ddihirin yn dod at ei feistr creulon ac yn gobeithio bydd y meistr creulon yn troi ben ar ryw ddrwg weithred mae wedi wneud a falle gadael iddo fe beidio cael ei gosbi. Ni ddim yn sôn am lefel fel yna, nagyn. Y lefel ddynol, dyna'n problem ni'n aml. Yw ni'n dod â fe lawr i ryw lefel felly o na. Beth sydd gynnon ni fan hyn yw'r pechadur mwyaf yn dod at Dduw perffaith holl a lluog, sanctaidd a ffyr. Dyma'r sefyllfa, y pechadur sydd yn drwyddi draw, sydd wedi lygru gan bechod ac o dan condemniad, ac yn dod at y Dduw holl a lluog, holl berffaith, sanctaidd, pur, glân, ac yn gofyn a phledio am faddeuant, ac yn ddibynnol llwyr ar drigaredd ond sylwch hwn, un sydd wedi addo maddau y sawl a ddaw ato, ac i un nealldori ei addewid. Dyna beth oedd y salmydd yn gwybod. Nid yw Duw yn gallu torri ei air. Nid yw yn gallu troi cefn ar yr hyn yw e. Ydy mae'n gyfiawn, ond mae wedi darparu ffordd i bodloni cyfiawnder. Mae e'n drigarog. Ac ar sail ei fod yn drigarog, mae gen i achos i bledio fy achos. Nid rheswm i bledio fy achos. Nid yw'n dod, chi'n gwybod pwy ydw i? Chi'n gwybod pwy oedd mam a dad? Chi'n gwybod sut blentyn oeddwn ni? Chi'n gwybod nes i ddod i'r capel, ddod i'r ysgol Sul? Neu chi'n gwybod bod fi wedi helpu pobl? Chi'n gwybod beth dwi wedi wneud pan dwi wedi mynd i'r gwaith a dwi wedi mynd am 2-3 blynedd i'r maes cenhadol a dwi wedi helpu lot o bobl pan o'n i yn gadael coleg, o'n i eisiau penderfynu beth o'n i'n mynd i wneud a fes i helpu bobl. Ac i ti sylweddoli pwy ydw i? Dwi wedi gwneud hyn a nawr dwi'n chwilio am ffordd i helpu pobl ar ddydd Sadwrn mwyn fod yn garedig yn nhw ac yn yn nosweithiau. Dwi eisiau helpu cymdeithas. Wyt ti'n sylweddoli Dduw pwy ydw i? Na, dwi ddim yn gwneud dim byd o'r fath. Mae'n dweud trigaredd dwi eisiau. Dwi ddim yn heiddi dim. Dim fy mhroffesi, nid fy nghefndir i, nid fy nghrefydd i, nid fy ngweithredoedd da fi. Does dim, maen nhw gyd wedi llygru gyda balchder. Mae Dafydd yn gwybod, fel mae pob Cristion yn gwybod, fod pob un gweithred dda i ni erioed wedi wneud, wedi ei drabeiddi gyda balchder ac edrychwch arno fi. A mae'r salmydd yn gwybod hynny. Mae'n dweud, paid ag edrych ar ddim byd ohono i, ond dwi'n pledio fy achos, o Dduw byd drigarog i'm. Mae wedi deall i, do? Mae wedi deall i. Gwrandewch ar yr emyn yma. Os fi oedd na emyn sy'n disgrifio'r salm a'r salmydd a phrofiad y Cristion, dyma fe. Gwrandewch ar hwn. O'dd flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Allwch chi ddychmygu proffeswyr modern. O'dd flaen o Dduw rwy'n dyfod gan dod yn reit agos, yn eitha hyderus. Drychwch arno fi, dwi wedi credu. Nawr dwi eisiau dawnsio am y peth. Dim byd o'r fath. Am ryfig. O'th flaen o Dduw rwy'n dyfod gan sefyll o hir bell. Pechadur yw fenw, nifedd a fenw gwell. Trigaredd wyf yn i cheisio cheisio eto wnaf. Trigaredd i mi dyro, rwy'n marw onys caf. Mae'r bennill gyntaf yn ddigon yn gwrandewch ar yr ail. Pechadur wyf mi welaf o Dduw, na allaf ddim, rwy'n dlawd, rwy'n frwnt, rwy'n eog o byd drigarog i'm, rwy'n addef nad oes gennyf, drwy'n mywyd hyd fy medd, ond o hyd ond gweiddi pechais, nid wyf yn heiddi hedd. Beth ar ail bennill ddim yn ddigon, gwrandewch ar y trydydd. A dyma chi'r uchafbwynt. Mi glywais gynt fod Iesu, a'i fod felly nawr
yn derbyn publicanod a phechaduriaid mawr. O derbyn arglwydd, derbyn fi hefyd gyda hwy a maddau'r holl anwiredd heb gofio'r camwedd mwy. Ond nid yna iaith, ond nid yna'r geiriau allweddol. Os ych chi ddim yn gallu rhoi yn y geiriau fel mae'r mynydd yn ei roi neu fel mae'r salmydd, fe fydd yno yn eich ebychiadau chi. O Dduw, trigarha, iacha, maddau, golcha fi, achub fy henaid, ond nid yna'r iaith. Mae gadewch i ni symud ymlaen yn fyr i orffen. Yn drydydd, Gwrandawiad Trugarog. Gwrandewch ar hwn. Beth yw canlyniad y fath brofiad a gafodd y salmydd? Beth yw canlyniad yr ymdeimlad dwys o wendid? Beth yw canlyniad yr ymwybyddiaeth o bechod a'i heiddiant? Beth yw canlyniad y boen o anobaith? Wel, mae'r ysgrythyr yn ddigon eglur. Mae'r Beibl yn ddigon clir. I fod yn y safle yr oedd y salmydd, i ddod mwyn dod at Grist, at y groes, yn llwythog, yn flinderog, yn wan, yn llesg, yn llawn anobaith, ond dal eich bod wedi dod trwy ras a droed y groes. Dyma beth sy'n wir, efe? Ni fydde yr un enaid yn dod at droed y groes yn wan, yn llwythog ac yn flinderog, ond i bai am waith yr Ysbryd Glân. A bod yr Ysbryd Glân wedi agor llygaid eich enaid. Ac felly ar sail hynny, dim ond un canlyniad sydd, ni all ddim byd arall ddigwydd. Adnod 9, clybu yr arglwydd fy neusyfiad, yr arglwydd a dderbyn fy ngweddi. Dim ond un canlyniad sydd. Os yw yr arglwydd wedi cychwyn gwaith yno fe fydd yn ei gyflawni, ni'n gwybod hynny. Darllenwch y Testament Newydd, darllenwch Philippiad, darllenwch yr holl ysgrythyr. Dyna beth sy'n wir. Os yw yn waith o Dduw, fe fydd yn ei gyflawni. Os allwch chi unieithu ar salmydd, mae yna gobaith. I rhywun sydd yn gwrando efallai, sydd heb obaith, ac yn wan, mae yna obaith yn Iesu Grist. Ond os ych chi dal i gyfiawnhau eich hunan, dyma beth sy'n dychryn fi. Ac mae yna lot gormod o'r rhain i gael. Os ych chi dal i gyfiawnhau eich hunan yn dadlau yn erbyn y neges o'r Efengil, falle'r pregethwr neu beth bynnag, yn dadlau ei fod yn datgelu rhagryth yn eich calon. Ych chi'n dweud, dwi ddim yn licio gwrando ar y neges yma, achos mae'n neud i fi deimlo fel fy mod i'n rhagrythiwr. Ond chi'n gwybod beth? Mae'r gwir saint. Bob tro mae'r pregethwr yn pregethu'r Efengil ac yn gwneud i chi'n deimlo'n rhagrythiwr, mi fyddwch chi'n dod lan. Dwi'n gwybod sawl gwaith dwi wedi cael rhywun yn dod lan, ambell waith yn cwyno, yn tro arall rhywun yn dod lan yn dweud, mi roedd yn ddisgrifiad ohono i dwi'n teimlo'r euogrwydd o rhagrwydd. Dyna iaith y saint. Maen nhw'n teimlo'i pechod, ar ôl dod i gredu, dal yn teimlo'i pechod. Ac yn dweud, o Dduw, dangos i mi, dwed y fod yn eiddo i mi. Dyna iaith y Cristion, ond i chi sylwi, iaith y byd yw dadlau yn erbyn hyn. O na, dwi ddim yn gyffyrddus, dwi ddim yn leicio'r sôn am bechod. Dwi ddim yn licio pan mae'r pregethwr yn datgelu rhagryth yn y galon, y llygredd sydd yn gorlifo. Dwi'n yn licio hwnna. Ac yn ceisio dweud nad yw Duw yn ddiw felly yn condemnio pechodau, ac nad ydych mor ddrwg ac yw yn negwes yn crybwyll. Yna, os ych chi'n siarad felly, yma eich sefyllfa yr un mor anobeithiol a'r byd mwyaf di-dduw wrth dduw. Achos chi ddim wedi gweld eich pechod. Os oes na ddadle ffyrnig, yna mae e'n codi dychryn am dragwyddoldeb. Achos mae'r sawl sydd yn siarad felly yn datgelu natur eu heneidiau nhw, eu bod nhw dal yn ddall, heb weld eu pechod.
Os oes na dyheu am ryw gyfiawnhad dros llacrwydd, os oes na gyfiawnhad dros angrediniaeth, os oes na drwy'r amser dadlau bod Duw yn mynd i edrych dros pethau felly ac yn mynd i adael chi mewn y nefyd. Os siarad felly, dydych chi ddim wedi cael y profiadau allweddol yma sydd gan y salmydd, ond os ych chi'n dod fel y salmydd, wedi cefnu ar bob hunan gyfiawnhad. Dyna le ni am i chi fod. I ni am fod a gweld capel llawn o bobl. Pwy a wyr, trwy ras, dyna i chi gyffro. Mae'n gyffro bob di Sul, hyd yn oed heddi, yn dod. Beth os heddi, bydd yr ysbryd glân ar waith, ac fe fydd yn holl seddi mewn llawn o eneidiau yn dweud, Dduw, byd Trugarog im. Dyna i chi ddyd, dwi'n credu fod yn bosib. Mor bell ac mor ofnadwy i'r sefyllfa. Beth petai ryw ddydd, fe mod i'n gorfod, dim edrych lawr fan hyn, dwi'n gorfod edrych lan i bob lle, a hyd yn oed tu ôl i fy mhen i, ac yn gweld y neidiau a'r dagrau'n llifo, ac yn dweud, dwi ddim yn dadlau dim mwy fy mod i'n dda, dwi'n pechadur yw fenw, ni fedd o fenw gwell, ac yn dweud, Dduw, ac fyddwch chi'n clywed ambell un, efallai, yn ei seddi, yn dweud, ac yn gwylo dagrau, Dduw, iachafi, maddau mi am fy rhagrydd, maddau mi am fy nghrefydd, maddau fi am yngweithredoedd da sydd fel bratiau bydron. Maddau fi am troi cefn ar Iesu Grist. Ac yna dyma yw'r iaith y salmydd. Ac os ych chi'n siarad felly, dyna gobaith sydd yna. Ac unig gobaith yw trigaredd Duw yng Nghrist. Ac dyna chi obaith. Fod pob gobaith, cadarn, sicr, fe fydd gwrandawiad. Dyna'r adnod naw, fe fydd yr arglwydd yn gwrando. Os mae fe sydd i'ch tywys chi at droed y groes, ac wedi peri chi weld eich gwendid, fe fydd yn gwrando. A sylwch hwn, ac os yw e'n gwrando, fe fydd yn cyflawni yr addewid. Gan ni all droi cefn ar ei addewid. A beth yw'r addewid? Fe fydd yn trigarhau. Fe fydd yn maddau yr holl feiau. Fe fydd yn golchi pob staen. Pechodau'r gorffennol. Beth am y rhai ofnadw? Pob un ohonynt. Fe'ch golchir chi'n wynach na'r eira. Beth am y pechodau nawr? Dwi wedi bod yn rhagrithiol nawr. Dwi wedi bod yn cwyno am y neges nawr. Dwi wedi bod yn flin gyda'r pregethwr nawr. A'r holl beth yna. Chi'n meddwl beth? Mae'n maddau'r holl gamweddau. Beth am rai fori? Beth am y rai wythnos nesaf? Beth os dwi ddim yn cerdded yn ffyddol? Ond mae wedi dweud fe fyddai'n maddau'r cyfan. Yr holl gamweddau, mae'r cyfan yn cael ei hoelio ar y groes a mae Iesu Grist wedi cael ei gosbi am y cyfan yn eich lle chi. Dyna yw'r efengil. Dyna trigaredd yw cynllunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen. Dyma oedd y cynllun. Y cynllun oedd trigaredd a bodloni cyfiawnder y tad. A fe nath e'r cyfan. Fe fydd yn eich derbyn i'w deyrnas ac yn eich gwneud yn un o ddefaid ei borfa. Dyna chi trigaredd. Oedd i'r geiriau allweddol yma yn eich profiad chi. Sylwch, ni ddim yn galw am broffes. Gall unrhyw un proffesu. I ni'n galw am y profiadau allweddol. O weld eich pechod. O weld eich heiddiant. Ac yna o weld Crist, ei berffeithrwydd a'i farwolaeth dirprwyol yn ein lle ni. A trwy ras i chi ddod at y groes a dweud trigarha, iacha, ac os hynny, fe fydd maddeuant, fe fydd golchiad, fe fydd trigaredd, fe fyddwch chi'n dod yn un o'i blant. Trigarha wrthyf arglwydd, canis llesgydwyf. Canis llesgydwyf fi, iacha fi o arglwydd, canis fy esgyrn a gystuddiwyd. Gadewch i ni weddio. Dduw, graslon, i ni yn gweddio bydd dy ysbryd i ar waith hyd yn oed heddi. Ac bach iawn ei nifer. Dduw, i ni'n gwybod mae mawr iawn i'w dy allu di. Ac dy fod ti yn gallu arwain yr un enaid yn hynny sydd angen clywed y neges yma, bod gobaith. A fod gobaith i bob un pechadur yn Iesu Grist. Y bydd ysbryd ar waith yn arwain yr enaid hwnnw, honno at droed y groes, y bydd ysbryd i ar waith yn arwain nifer hyd yn oed yn y dyddiau tywyll yma ata ti. Ter gweithio ni'n plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Mae gyda'ch ni orffen i'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 381
O fe wnaed cod dy olwg gwel yn amlwg ben y bryn, lle bu Iesu'r cyfaill ffyddlon dan yr hoelion dir cyn hyn. 381 gewn ni sefyll i'w chanu. A nawr bydd i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth.